Hais nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces kuv coj nej nrog kuv los mus pem zos toj siab na. Lub zos no ces yog lub zos thaum ub lawv hu Hav Txaj Hnyeeb no, tab sis mas tam sim no ces lawv muab hu zos Pham Xuaj no. Kho siab kawg na, lub zos no na nyob rau pem kwj ha xwb os, nyob tau dai toj kawg os, kho siab kawg nkaus li os. Caj Tsheeb ces thaij tau nws ib nyuag laim zog los zam txim pub na. Vim rau qhov Caj Tsheeb ces nws co co heev na, kuv mam maj mam thaij lawv lub zos kom nej saib os. Lawv lub zos no nyob tau kho siab kawg thiab os. Ob hnub no ces tsis tshua xab npais ces hais lus tsis zoo li os, xyov nej hnov puas zoo na. Lawv lub zos, zos Pham Xuaj lub Hav Txaj Hnyeeb yog qhov ntsuab ntsuab pem no. Ntawm cov qab tsev qhov ntsuab no yus pais tsaj ces nws co thoob plaws ib thaj ntawd na. Tsheb thawv dhau. Lub zos no nyob tau dai toj kawg na, nyob puag pem tej nta roob xwb. Kho siab li kho siab, lub zos no sawv ntxov mas pos huab niab tab sis twb yog peb los lig lig yuav tsaus ntuj lawm ces nws kuj tsis pos huab npaum cas thiab.